Programa merenda eskolár iha Eskola Ensinu Báziku paradu iha fulan Jullu nia laran to'o agora, tanba orsamentu seidauk iha. Tuir koordenadór Eskola Ensinu Báziku Filiál 12 de Outubro, Tasitolu, informasaun ne'ebé mak nia parte simu husi Servisu Edukasaun Munisípiu seidauk serteza kona-ba bainhira mak atu implementa fali programa merenda eskolár ne'e. Kona-ba ne'e informasaun ami hetan ona iha sesta ida karik, se la sala, ami iha hela enkontru ida iha munisípiu, ou iha edukasaun be munisípiu Dili nian, informasaun ne'e rona dehan hein. Hein, entaun to'o segunda ne'e la akontese, to'o ohin loron seidauk akontese. Talvez ba loron ida rua tan ka, ou semana oin ka lae. Tuir programa ne'ebé ke iha, katak labele paradu tanba iha ona sira-nia be, sira, oráriu. Oráriu ne'e kompletu ona iha ne'ebá. Maibé ne'e mós depende mós iha orsamentu. Orsamentu wainhira taka períodu karik, se osan ne'e sei tama tiha ona bele kontinua. Se osan mak sei iha prosesu hela karik, entaun realidade ne'e sai hanesan ne'e. Xefe Departamentu Dezenvolvimentu Jestaun Parte Eskolár Munisípiu Dili hateten, Servisu Edukasaun Munisípiu submete ona pedidu kona-ba orsamentu ba programa merenda eskolár ne'e iha fulan Juñu, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Maibé ba iha Q3, ida-ne'e mak ita sei hein hela orsamentu. Prosesu tiha ona, ami haruka ona pedidu ne'e ba tiha ona iha autoridade munisípiu Dili. Iha ne'ebá parte finansas mós halo prosesu ona ba Ministériu Finansas. Maibé ita sei hein, tanba TPO seidauk sai. Wainhira kuandu orsamentu sai ona, normalmente merenda la'o. Merenda ne'e la'o, la'ós dehan la'o tiha para tiha, la'o tiha para tiha, lae. Nia la'o tuir ninia prosesu. Q1 la'o, hafoin ne'e hotu, ita tama iha Q2. Q2, han kuandu saida, ami halo pedidu ona. Pedidu ne'e ba iha Juñu nia laran ami halo pedidu ona. Maibé ba iha prosesu. Prosesu ne'e mak karik han tempu uitoan iha prosesu ne'e. Tanba ne'e ami-nia esperansa katak wainhira dia iha Agostu nia laran ne'e, dia 4 de agosto, eskola komesa hahú terseiru períodu, ami mós iha esperansa katak merenda mós bele la'o. Maibé iha prosesamentu orsamentu ne'e mak seidauk sai, orsamentu mak seidauk sai. Ami mós konfirma ona ba autoridade, ne'ebé sira dehan katak iha finansas, Ministériu Finansas. Entaun ami hein, ami hein de'it, hein de'it, wainhira informasaun husi finansas autoridade nian dehan katak iha ona, ami foti TPO, ami bele entrega ona ba EJP sira para atu bele ezekuta. Estudante sira ne'ebé mak asesu ba programa merenda eskolár hamutuk 60.000 resin, ho totál orsamentu tokon 104 resin. Lamberto da Silva, GMN.